Meunyoe rincong Aceh Utara, tacok keu bismillah sép. Ha, tacok keu peuta Aceh nyan sép. Sabab nyan nyang lôn deungoe-deungoe nyang geupeugah lé ureueng tuha awai nyan. Bak geucipta phon rincong nyoe hinoe geudong, nyoe Kuta Alam. Ka? Nyoe Ulèe Lheue, Pulo Sabang. Nyoe teumpat payah tabalek nyoe pih. Nyoe Lhokseumawe. Perbatasan jih nyoe Langsa. Oh, nyan keunoe tapi nyang kheun dari Sabang sampai Merauke nyoe. Oh, sampai Merauke. Heeh. Meunyoe uroe jih ureueng Aceh peugah dari Sabang sampai Langkat Teumieng. Oh, nyan itamah lewat jinoe, dari Sabang sampai Merauke. Kai gabong Indonesia. Ha, lôn rasa awai Aceh. Langkat Teumieng ke? Ha, oh, nyan dah kai habis. Aceh. Yang simbol jih, simbol jih, ya, simbol. Heeh, simbol rincong nyan. Ha? Jinoe nyang keu kheun dari Sabang sampai Merauke.